Pan aku kuat dianterin mah. Ledek ini mah bukan saking sopannya, boy. Dah. Kurang ajar. Aku diledek pada anak baru kemarin sore. Bukan sopan ini mah, boeng, dipulangin. Ngerendahin ini mah pada diri aku. Menjatuhkan harkat martabat. Hah? Besok bohim nabung ikut bohim, boeng. Besok mah kita nggak ada tukang kecrek. Paling sama Nedi berdua tuh udah izin. Oh, Nedi juga sama. Lebat di rumah teman. Si Oleh juga sama lagi besok. Ah, nggak apa-apa. Panjang dikit mungkin lebihnya membakar banyak hal. Bagian bohim. Ya padahal mah dia ngikut bohim 150, kita berani bayar 200. Iya. Kalau bohim mau orang sini ngikutin ya. Hah? Dia makanya beratan ke bohim sebab tukang rebabnya yang rame. Tukang rebab ini mah nggak bagus. Tukang rebab bohim mah, beuh. Di kuping juga rasanya Bergerak. Bener. Merdu. Makanya betah dia. Giri kentut. Hah? Ini terpaksa aku mengeluarkan panah senjata kota. Tadinya mah nggak mau dikeluarin, man. Ya bisa saking aku rasa panas pada si Gatot Kaca. Hah? Tahan, aku punya pusaka panah senjata kontak. Sungguh-sungguh diri sampean gagah, sungguh-sungguh diri sampean kuat, Gatot Kaca. Senjata konta itu teman cuman buat diri aku mah jangan lagi sifatnya hidupnya mati, emang udah kewajiban diri aku mungkin. Yang namanya sifat kepahlawanan sampai titik darah penghabisan akan aku perjuangkan. Yang penting kemerdekaan negara Amarta, kesejahteraan masyarakat negara Amarta. Man, cuman perasaan teh beda rasanya, jiwa rasa melayang-layang. Ya cuman aku akan berusaha lapak saking sementara jangan sampai kena pada cakra senjata kontra wa antipatikan. Kabayang saking kawang-awang Gatot Kaca, bukan cuma awan yang dilewat, tapi langit. Nggak sifatnya langit satu, langit dua, sehingga langit ketujuh. Jangan sampai kena pada pusaka cakra senjata kontak, sebab ada asal muasal Gatot Kaca teh pusaka yang lain pekarang, yang lain gak ada yang kuat, tapi cakra senjata kontak ada istilah keris mancing raga, sebab sarungnya ada di Gatot Kaca. Makanya Gatot Kaca lari. Dipuntir gara-gara nangis ini. Menurut cerita di awang-awang ada yang lagi nunggu Gatot Kaca, yaitu pamannya Kalabendana. Ada perjanjian dengan Kalabendana, suatu saat Gatot Kaca bakal dijemput pada Kalabendana, sebab Kalabendana atau mamangnya Gatot Kaca dibunuh, bukannya mati, dibunuh pada Gatot Kaca waktu kecerita Abimanyu Rarabi. Gatot Kaca yang sedang diawang-awang dipapak pada dia punya paman, yaitu Kalabendana. Gatot Kaca anak paman yang ini paman udah waktunya mungkin diri sampean hidup di alam nirwana, hidup di alam langgeng, di alam akhirat bersama dengan paman. Sebab selama ini paman teh hidup merkayangan, bukan di dunia, bukan di alam akhirat, tapi melayang-layang. Dan maafin paman yang mungkin udah waktunya masing-masing bulu waktu ya. Dan mudah-mudahan nanti kita diterima di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya diri sampean mati dalam keadaan husnul khatimah. Aman rasanya di sini mah. Senjata udah nggak ngejar aku lagi. Senjata tuh udah kalah cepat pada kaburnya Gatot Kaca. Sampainya senjata kontak yang diiring pada dia punya. Paman, hampura diri kaula paman, tapi kaula minta waktu ngebalas sakit hati diri kaula, minta waktu membela ini negara Amarta buat menghancurkan, membunuh nyatanya paman Adipati. Coba. Gatot Kaca melayang saking cumentara terkena panah senjata konta Adipati Karna. Memang tujuan Gatot Kaca setidaknya bukan cuma kehilangan nyawa, tapi Adipati Karna juga bakal gugur di tangan Gatot Kaca. Langsung melayang, menjatuhkan diri, menimpa nyatanya Adipati Karna. Karena Adipati Karna melihat keadaan Gatot Kaca yang sedang melayang, wajah Gatot Kaca. Rai, Rai Bratasena, ada apakah Kang Batara? Si Gatot Kaca kena pusaka, Rai. Aduh, ampun anak ibu Gatot Kaca. Jadi sangka pirasa ibu teh anak bakal jadi cilaka kasar anak ibu Gatot Kaca. Coba kasebana Bapak Gatot Kaca, maafin Rama Gatot Kaca, coba. Stop. Apa gimana? Mestinya Rai bangga dengan anak Rai, sebab gugur teh bermanfaat buat yang lain, gugur teh membela bangsa dan negara. Kakang juga bakal memberi gelar pada Gatot Kaca, yaitu Jaya Perbangsa. Mudah-mudahan ini menjadi contoh buat para pemuda-pemuda negara Amarta. Yang namanya kemerdekaan teh gak gampang. Kemerdekaan teh butuh perjuangan, kemerdekaan teh butuh pengorbanan. Tubuah, tubuah. Kakang Batara mending Bratasena yang gugur daripada Gatot Kaca yang gugur. Ih, gugur mah bukan aturan kita, gugur mah aturan Yang Maha Kuasa. Mungkin udah menjadi cerita buat anak cucu nantinya. Aduh, ayah, anak. Yang udah, Kakang seperti nangis. Baik. Dari sore saya nguber-nguber bapak. Iya, baru nyampe dia gitu. Dia mah orang ngumpat, dia mah orang takut disebut sinden, nanti nyawer. Wah, yaki lagunya dah. Berhenti baru nonton. Sengaja dia. Ya, rupanya hiburan kita sampai di sini, Jang, karena waktu menunjukkan pukul 4.30 ya, Jang. Berkah selamat para panitia, berkah selamat jajaran-jajarannya, berkah selamat seluruh warga RW 04 pada khususnya, pada umumnya warga Jati Asih ya, Jang. Ya, cerita kami bacakan.